Peue buet? Teungoh kukeureuja tugas kuliah. Kuliah ni namanya ada. Kuliah ayah ku. Man ada keureuja buet tugas? Ah, buet that. Pat kuliah ayah? Bak poli. Poli tu? Poligami. Poligami nyan kon, ada mendengar kuliah poligami. Ikut. Berat tu, berat. Hai, Aceh. Wah. Nyoe na peue tanyong bak droe keuh. Peugah. Hana ka ngapan sagai lagèe. Pakon ka ien? Masalah laén that riôh keuh lagèe. Nyoe masalah Sambo teungoh viral, pakon hana tanggapan sapeue? Peue ka kadang rayeuk Sambo, wah? Saban lagèe Abu Janda. Meurokon that teuga peugah haba, nyoe ka seungab. Peue droe keuh ka saban lagèe Sambo nyan na? Hai putra ilèe Sambo nyan, naleueng Sambo. Hai Sambo nyan kon naleueng Sambo. Putra cit teuma Seumumbo. Kon hai, Sambo nyan polisi Jenderal Ferdy Sambo. Hana ka teupeue sapeue droe keuh. Hana online sagai kah lawét nyoe. Pakon lé peue ka sibuk ngon layang watèe uroe? Oh, polisi, pane na, lôn lawét nyoe sibuk ngon bu. Nyoe ka teungoh lôn fokus meuhafai. Pane na tateumé peureumeun bah ka lheueh buka. Jadi kiban masalah Sambo nyan? Halah, hai Aceh. Sambo nyan sidroe jenderal, jadi na ajudan jih. Jadi maté ajudan nyan gara-gara timbak lé ajudan cit, lé ajudan si Sambo. Jadi peue pasal manyang timbak gob hana meusalah? Hai Aceh, na macam dum alasan, sigoe sapeue alasan. Phon jipeugah alasan gara-gara karu peurumoh jih. Nyoe jinoe ka kon, jinoe ka jak peugah gara-gara ipeugah jih meukawen laén. Oh, meunan ceurita jih. Maka sampai main teumimbak man. Oh, nyan jih bawa, padahai jih beurangkaho. Dosa rayeuk that, ha. Hai Aceh, awaknyan awak Kristen, meunurot awaknyan laén mungken, paling na sama ngon tanyoe. Man nyang poh nyan soe? Awak Kristen cit. Man nyang keunong poh soe? Awak Kristen cit lah. Mandua sama. Hai adat pih ureueng Kristen, hanjeuet poh beurangkaho. Hanjeuet zalimi beurangkaho. Hanjeuet nyan dosa teuh. Hai Aceh, awaknyan hana jiteupeue dosa. Awaknyan hana istilah dosa. Awaknyan jeuet jiteuboh dosa. Peue lagèe tanyoe tateupeue dosa. Ho, hai awak agama agam, hana teu'oh tanyoe. Pokoknya harapan lôn bèk poh ureueng beurangkaho. Pulang polisi. Polisi ka harôh taat kepada huköm. Polisi kon peunegak huköm. Nyang tadeungoe seulama nyoe polisi peunegak huköm toh cit. Meunyoe ka salah meunurot huköm, jihuköm lah. Beusesuai ngon huköm. Bèk jak teumbak ureueng beurangkaho. Apalagi jak tudoh gob beurangkaho. Nyan hanjeuet lagèe nyan. Nyan kon brat that salah. Ngon huköm negara salah, ngon huköm agama salah. Hai Aceh, meunurot droe pakon teuma awaknyan ka paké sabé droe-droe? Peue bala nyan keu awaknyan? Nyan keuh mungken awaknyan seulama nyoe zalém that teuhadap Islam. Kadang zalém teuhadap ulama. Neukalon Habib Rizieq, pasukan Habib Rizieq keuban jilanya beureukat. Kadang geubalah lé Allah, sabab Habib Rizieq geumeudoa sabé. Dan neudeungoe kan? Lôn na tom lôn deungoe doa Habib Rizieq. Sabab geupeugah lé Nabi, ureueng nyang jizalim geuteurimong doa lé Allah. Dum ureueng biasa mantong nyang teuzalimi geuteurimong doa lé Allah. Apalagi cucoe Rasulullah. Neuphom, neuphom. Jadi nyang keuh nyang kadang wab bilanya Habib, penjara Habib, bilanya pasukan Habib. Wab nyan keuh kadang geukirém bala lé Allah. Maka paké sabé keudroe-droe. Nyoe cit kadang Aceh, nyan dan Aceh kan, tameulakèe, meunyoe lagèe nyan sabé awaknyan bancu keudéh. Hai cit tameulakèe bancu. Awak-awak zalém tameulakèe beupak. Man laén nyan bukan harapan droe keu awaknyan Aceh. Hai tameulakèe lé beusadari. Sosok nyang zalém keu Habib Rizieq, sosok nyang zalém keu ulama. Tameulakèe beusadari. Bèk lé poh-poh ulama. Bèk lé jilanya ulama. Bèk lé zalimin teungku-teungku. Tameulakèe kan beusadar. Meunyoe hana sadar, bah lagèe nyan keudéh. Nyang keuh meunan meunurot lôn. Cuma taharap awak poh-poh ulama bèk lé na. Kemudian taharap keupada pihak peunegak huköm, beubeutôi-beutôi tegak huköm. Tegak keadilan. Nyan nyang taharapkan. Oh, berarti nyan harapan droe keuh Aceh. Berarti meunurot droe keuh awaknyan hingga paké sabé droe-droe geubi bala lagèe nyan gara-gara peue bukan, gara-gara jizalimi ulama, penjara ulama. Ada je masalah bajèe kupiké pakon seungab that, kupiké droe hana kateupeue kadang, kadang pat sibok watèe uroe, kadang sibok keumawé. Berarti kon sibok keumawé lawét nyoe? Pat cit sibok? Sibok kubeuet. Keu nyan kutuléh PR lom. Atra kah trok bak tugaih kuliah ayah kah keureuja kah, peue han sibok mak? Tugaih ayah habéh bah ayah keureuja. Keureuja bak lôn ayah na buet tu. Peue buet ayah jak blang? Ka sibok. Tapi lah empat tujuh balong bak awak tu. Lah, buat sibok.